Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Okey, video kali ni simple sahaja. Saya nak buat tentang, sebenarnya saya tengah baca buku ni, nampak tak? Ni orang panggil Show Your Work yang ditulis oleh Austin Kleon. Saya tak pasti saya sebut nama dia betul ke tidak. Yep, 10 ways to share your creativity and get discovered. Okay, this is very interesting lah sebab saya baru beli buku ni dan sekarang ni baru masuk dekat page yang saya dah sampai page ke-20 macam tu. Tapi saya tahulah bila kita baca something tapi kita tak share, kita takut, kita risau ilmu itu akan terpadam macam tu saja. Tapi saya yakin bahawa ilmu yang dikongsi insya-Allah akan kekal abadi, kan? So saya ambil lah peluang ini untuk saya berkongsi dengan saya punya audience, saya punya subscribers dan sebagainya. Untuk saya kongsi the main highlight lah yang saya jumpa daripada the first chapter ini yang berkaitan dengan yang bertajuk You Don't Have to Be Genius. Okay, sebelum tu saya share sedikit lah buku ini yang dia berkenaan dengan Show Your Work. Ini menarik kerana kebanyakan kerja-kerja kreatif yang hebat-hebat di luar sana tenggelam kerana kerja yang hebat itu tak di-matchkan, tak dijumpai oleh orang-orang yang nak pakai that ilmu ataupun that very innovation sebagai contoh. So apabila berlaku disconnection antara innovation dan pengguna ataupun orang yang boleh appreciate that innovation, so there's no point of having innovation. Impact tak akan berlaku dan apatah lagi growth dan productivity, kan? So sekarang ni penting, kalau saya pun sebenarnya ni antara buku yang saya dah start eyeing lah tentang macam mana saya boleh berkongsi dengan saya punya rakan-rakan. Walaupun saya tahu kita tak adalah like super genius, kan? Ada benda yang kita tahu, ilmu yang Allah pinjamkan dekat kita ini kita boleh berkongsi dekat orang lain, terpulang kepada mereka sekiranya mereka rasa ini bermanfaat. Kalau rasa bermanfaat, mereka akan pakailah. Kalau tak, mungkin orang akan improve dan jadikan lebih baik. So nothing to lose, to be honest, nothing to lose. So itulah dia untuk kali ini. Saya akan berkongsi dengan anda semua this very one thing, subtopik dalam buku ini yang bertajuk You Don't Have to Be a Genius, but we can find a genius. Apa maksud? So dalam konteks genius versus seniors. Okay, genius kita tahu orang yang super hebat lah, ada orang kata gifted dan sebagainya, kan? Tapi apa pula seniors ni? So kalau dalam buku ini berceritakan tentang seniors ini adalah apabila kita ada satu scene, satu scenario, satu environment, ekosistem yang mana ekosistem itu, grup itu dipenuhi, dianggotai oleh orang-orang yang hebat-hebat, orang yang share the same goal dan ada something yang mereka nak contribute, ataupun kalau kita nak contribute, mereka boleh terima apa yang kita nak contribute, ataupun orang panggil ni coachable lah. So kalau kita tengok orang-orang hebat, kalau dalam bidang muzik sebagai contoh, dalam muzik mereka ada yang main flute, ada main trumpet, ada main bass dan sebagainya. Dulu saya dalam brass band, saya main flute dan saya main trumpet. So muzik sangat dekat dengan diri saya lah. So saya ingat lah bila saya baca buku ni, memang betul sebenarnya bila kita nak hasilkan something yang breathtaking, yang sangat-sangat impactful, no such thing as kita bekerja sendirian. So betul dalam buku ini dia kata kita tak perlu jadi genius, tapi kita kena establish seniors. So perenggan yang pertama dalam buku ini dia cerita tentang macam saya cakap tadi itulah, kita jangan tersalah anggap bahawa untuk kita jadi orang yang bijak, orang yang sangat produktif ini kita hanya perlu kerja sorang-sorang. Dan ini memang mengingatkan saya tentang transcendence dalam Maslow hierarchy of needs. Transcendence tu maksudnya kita sampai setahap tu kita actualize bakat kita dan kita bantu orang lain untuk self-actualize juga. So dalam konteks seniors ini kita ada team of experts ataupun team of rakan-rakan yang share the same goal, yang coachable. So maksudnya kita ada platform untuk kita bantu mereka dan mereka pun bantu kita juga. So itu betul-betul satu level yang transcendence yang paling tinggi, human motivational level yang paling tinggi, dan itu betul-betul akan bantu kita untuk bukan saja be produktif tapi happy juga. Ingat, the longest study of happiness berkenaan dengan dia punya hasil adalah relationship. Bila kita ada scenic ini, kita punya relationship antara diri kita dan orang lain akan terhasil dan establish, dan itu yang kita nak. That scenic akan membantu kita dapatkan that kind of relationship. Itu yang pertama lah. Okay, yang kedua, dalam perenggan yang kedua dia cerita tentang kita kena seniors ini adalah macam mana kita kena make up kita punya ecology of talent, right? Ecology of talent. So kita macam like
Avengers lah, kita baca Avengers ya. Kita ada yang terror yang ataupun dalam X-Men ada yang boleh invisible, ada yang boleh control cuaca like Storm, ada yang ada macam-macam lah superpower yang ada. So kita ada dalam team kita pastikan kita establish this seniors ini, insyaAllah benda ni akan berhasil lah untuk kita. Tak ada masalah untuk kita show our work. At least dalam kita punya small group ini, kita dah boleh practice untuk kita show kita punya hasil kerja kita. Dan bila kita dah ada generosity dalam diri kita untuk berkongsi, insyaAllah kita tak ada masalah untuk kita being consistent sebenarnya. Ini pun antara kunci untuk kita jadi konsisten apabila kita share dengan orang lain, dan it has been proven by many apabila kita kongsi dengan orang lain. Dalam konteks ini kita punya seniors, insyaAllah kita punya konsistensi dalam kita being productive ini akan kita dapati lah, akan kita perolehi. Alright, dalam perenggan seterusnya dalam buku ini under this subtopik berkenaan dengan you don't have to be a genius but we have to find a seniors, ataupun kita punya scene yang mana ramai orang-orang talented dalam tu. Dalam perenggan kedua dia cerita tentang if you forget about genius and think more about how we can nurture and contribute to a seniors, we can adjust our own expectation and the expectations of others of the world we want to accept us. We can stop asking what others can do for us and instead we start asking what we can do for others. Oh my goodness, this is very powerful very powerful kerana ingatlah kita yang berjiwa besar ini rezekinya murah. Apabila kita fikir tentang apa yang kita nak beri kepada orang lain, memberi manfaat dan sebagainya, memang rezeki itu mencurah-curah. Anda jangan risau tentang tak cukup makan pakai ke, tak cukup ruang dan peluang. Yakinlah, pengalaman saya pun macam tu juga. The more you give, the more you get. Tapi jangan sampai sacrifice diri sendirilah. Hari tu kawan saya pesan kat saya, Nazri, cukup Nazri, kau memang kerja sangat kuat, tapi jangan sampai terkorban diri sendiri. Dan saya tersentuh lah, dan sebenarnya dia bukan seorang yang cakap macam tu dekat saya. Ramailah juga. Guys, thank you very much for the love and care. InsyaAllah aku ingat sampai bila pesanan korang tu. Okay, sorry, put that aside. Sebenarnya bila kita dah ada dalam kita punya group of talents ini, dan kita tahu kita ada kekurangan kita, ada kelebihan kita betul-betul akan practice this growth mindset dalam diri kita dan dalam diri mereka lah, rakan-rakan kita. So ini menarik bila kita setting benda ni, kita boleh practice dan train diri kita untuk kita control kita punya expectation ya. Kadang-kadang kita dah biasa dengar tentang perfectionism is a bad thing kan. So bila kita ada dalam group of seniors ini, kita tahu kita ni tak perfect. Kita ada kelebihan kita, ada kekurangan kita. So with that in mind, insyaAllah kita punya show our work untuk kita tunjuk kita punya bakat kita, apa-apa yang best yang kita nak share dengan orang lain akan flow effortlessly. Okay? Itu yang dalam perenggan yang seterusnya inilah. Sebenarnya dalam book review ni saya suka buat cara santai-santai saja. So, jemput minum ya. Alright. Untuk perenggan yang seterusnya yang saya nak share dengan anda ini, dia cerita tentang we live in the age where it's easier than ever to join a seniors. Ini pun sangat menarik ya. Kalau kita nak bandingkan zaman-zaman sebelum internet itu wujud kan, sebelum internet itu wujud, kita nak cari like-minded people susah sebab kita tak ada this kind of connectivity ketika zaman itu. But now kita ada internet, kita ada Instagram, kita ada Reddit, kita ada Clubhouse, kita ada Twitter dan sebagainya, YouTube sebagai contoh, untuk kita jumpa seniors ini ya, orang yang ada the same goal tapi masing-masing tahu ada kelebihan dan kekurangan, untuk mereka sama-sama grow and contribute ataupun learn from each other. Dan itu sangat memudahkanlah untuk kita find a seniors ataupun kita establish seniors. Yang genius itu insyaAllah akan datang kemudian lah. Yang penting sekarang ni anda fokus kepada finding and creating and developing these seniors. Alright, pakai the power of internet untuk anda cari connection dan establish anda punya like-minded people lah, ataupun orang panggil ni, kita find the scene of people who were supporting each other, looking at each other's work, copying from each other is fine, and stealing ideas and contributing ideas. So insyaAllah pakai the power of internet untuk kita jumpa dan establish kita punya seniors ini. Okay? So itu saja untuk chapter permulaan ya daripada buku Show Your Work ini. Sangat menarik, simple saja, nipis saja, dan insyaAllah from time to time saya akan buat review lagi lah. Dan ini antara, hari tu saya dapat soalan daripada Hafiz tanya, doktor macam mana ya kita nak reading effectively. So saya cakap dekat Hafiz, bila kita baca something tu,
dan niat kita punya goal kita untuk kita memberi manfaat kepada diri sendiri dan orang lain, kita share dengan orang lain, insya-Allah ilmu itu akan kekal. So dalam konteks ini saya dah somewhat register dalam diri saya, Nazri, jangan fokus kepada genius sangat, fokus kepada seniors. Find and establish seniors. So saya pun sekarang ni dalam usaha untuk mencari saya punya seniors. Alhamdulillah saya dah ada beberapa rakan kita lah yang saya orang kata share my work, dan dia pun sama juga, kita sama-sama support each other. Okay, all the best. Dan kalau anda nak tengok lagi, nak dengar lagi banyak lagi perkongsian saya berkenaan dengan buku ini, please feel free to like dan subscribe channel saya inilah. InsyaAllah anda punya sokongan itu saya hargai, insyaAllah sampailah bila-bila. Okay, in the meantime semua, jaga diri, kita jumpa dalam video akan datang. Bye bye, Assalamualaikum.